Paako na yun ang kamot karon, hindi tilala. Paako na karon. Hala, paako na karon. Na mama akra ba na karon? Hala. Ito nga karon. Bas na karon. Sige. Uy, hindi mo pa lang tayan to ba? Sama, ganit ka rin sa kakarton. Ito naman yung plastic mo ba? Magbantay na ta guys, kay maabot na to siya karon. Oh no. My pillow. Tulo marinig ka buok. Bagong bili. Baho man. Init. Init. Gahapon, ulan. Karon init kayo. Palepa. Wala pa. Halika. Good boy. Jarak ka. Ayan na. Okay? Late ka, okay? Palepa. Come on. Palepa. Quick. Hurry up. Fish eating ma. Oh, yeah. Palepa. Don't. Hoy. Come. You're one na. Bye. Palepa, no. Good boy.